Join Christian Committee Rongkuroy atum penta mission pen pam sandear ni kata London. Karbi lo Charlie song amai phula pen kong chun bang akimia tum semi kedeng pon. Akimi Karbi Anglong Primary Teachers Association ajabang atum semi kedeng. Karbi Anglong live ada babir talong pen ilisami mirinan sepi penye bertang ton pen arju panikta. Ningkan surihini aprang Jisu Kristo monita tumalong ke do pen manghumi me akam ke claim pen apod Jisu Kristo aphan ke kroyera datum Jisu Kristo Jerusalem harong supi kedam unahut ke ongdung amuluk atum pen Jisu Kristo aphan anong pathepon. Lahenlo ningkan suri aprang hempu Jisu monita tumalong manghumi me akam ke claim pen apod Jisu Kristo Jerusalem harong supi kedam unahut gadha athak Ardon ponsi ke ongdong amuluk atum hempuanong pathe ponpen recho aman PC hosana Davida sopo hosana hempuamen pen kevang abang ahirjumi athenglo hosana kang tuinai adim athaku hangtaram ponsi Jisu Kristo apan anong pathe ponlo halabangso ahut penapod Christian adhorom kirim atum anke ke kroy penapod piniani ansitami pam sandiani talondon bom asonsi pinilet hotame rongkhang constituency arlokedo join Christian committee rongkuroy atum pensitami chepatyo piponsi monduli trok atum pen tingrumsi labangso pam sandiani misen pen talon ponlopusi pachini pon Join Christian Committee Rongkuroy pen bangso sai kedeng ponalong Rongrupat Baptist Church, Rongkor Baptist Church, Upper Rongkuroy Baptist Church, Garo Baptist Church, Rongtheang Baptist Church, Rongkuroy Catholic Church atum pen chilang rapet pen armu chijeng padoponsi Jisu Kristo aphan anong ke pathe ponasai misen pen deng ponlo. Lason si pulo itum look andeng pi Christian along itum lang namlo de tek namlo Christian banding su repi along majong tong du the si haloda ni la ning de si haloda tong du je la muni to ban ma pe do joy sita ar long pi sa hang yu yin hang sin ne the si la ka do we pi ne sun da kha itum je Jesus to along ke pen sun ga da ma ru e ko si la ka do we itum pi ni sita la je si arpen organize itum pi mesen ma ko ka do we da perfect lo Dongkamukam pen Wiki B Karbi Anglong live. Kedamtang jangmi poni pai pli pen pai trok an tekelang jun rongkang tuya klamalong kepadopon ingdeng phokebra hini Karbi lo Charlie asong ningkan esek amai pi kepadopon along surihini raing kora phopen surihini raing kora troksi aningkan aparman Karbi lo Charlie asong kejalin ponji aphan mai phulapen kongchun bang akilik pedopon lo. Labangso akili galong mai phu ang hoilong budho terang lapen kongchun bang ang hoilong Barnabas kiling aphansi chedon sarpen ingwai ponlo Lason si kilik jukpon et pen aphi puthot jangmini phai cricket homani Karbi lo Charlie song saihem rong theang along semi kedenge jaime pamon ponsi Karbi Students Association aron atanga teng pen mai phu kimi budho terang lapen kongchun bang akimi Barnabas kiling aphan semi padeng ponsi anghoi pachingni ponlo bangso jai meglake mai phu barim nirjeng kro ahin pensi mai chari ponlo lapen kongchun bang abarim George timong ahin pensi mai ke phalam the klardak pen than pachingni pon semi ke deng pon ajai meg along ahirjume ke pajir ponja aphan pura kadhaskom Karbi Riso Dorbar KRSA Karbi Dorbar KAWJF Karbi lo Charlie amai phu dun mai phu lapen kongchun bang abarim KSA Hawarpli amai KSA aro arim pen ke chenglok ongdung Assam University Difu Campus Students Union Difu Government College Students Union lapen Difu Law College Students Union atum chetongdu News Desk Report Karbi Anglong Live
Hingdeng thongke brapho Karbi Anglong Primary Teachers Association Ulukunchi Amri High School along conference pedopon dedapi akimi jabang atum jangmi poni phai kreke thomani dipho langkung habe auditorium hall along semi kedeng amai pedopon Karbi Anglong Primary Teachers Association akimi jabang atum jangmi poni phai kreke thomani semi deng ponlo surihini raing kora phopen surihini raing kora ner cap an ningkan ke thoma baha Mai Phi Sangwai Teron Pi Dun Mai Phu Mongol Sing Timung Kong Chun Bang Son Be Lapen Rap Chun Bang Philip Son Be Atung Pensi Than Bang Atung Kiduk Kisung Along An Aja Ponpo Lapen Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong Aparman Loki Charlie Ahin Warmon Ke Me Ke Wanjia Phan Kachisik Pensemi Deng Pondo Lapen Than Bang Atung Kisung Ke Boy Long Andami Alang Tung Pensi Lang cari pon popusi semi kedeng hamai long lapcha cipi pon rinti. Labang solong tambang kedo anatum tami cetong dunsi RDCP dun lapen arpu kimi kedeng jabang atum aphan tami Karbi poho pen karchok pedo pon lo. Pon itu bisi kisung nang melalo Karbi Anglong ke West Karbi Anglong pen Karbi Anglong bisi kisung bang LP section level lower primary level itu isi management apa kenang shot lah management bulu sepilo teacher management bulu ten itu maximum lang nama nang litu tapi nang kirap desk bench keluar teacher train transfer kita mi tadi itu akibat di pagi itu bori konpo lapen non militer bawam CM sa militer kan 6 early after condition stone di konpo kelas dengan 4 News Report Karbi Anglong Live. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai so amar jivan dawai ki endun pen ni bong ni ana ki jun pen ki miang thek chelong pon bomlo lasela bong pli ana ki jun pen ana se ki mi deje pha e jun po Asi abang hutin tak lebang so marjivo na dawai cu endun hurtha le pe phone cu contact dun hurtha kiso ibang ajo na kisong bong anta kimi pon jia phan abang hutin na cu endun ranti thani ta ki chu pensi kimi yang the ki chilong si pini ratum han pachini dun lo ange so dawai cu chen ko ge phung pong ge so phugar ting son ason ki so son do pik se tanane la so dawai ki chu pe ne nan the akimi ya son si che theklong na pen an pe ni ta chu me mu cha son si che theklong Kedam tangjang mi poni phai kreke thomarni lakhaing korai si Borjan constituency angkang rong thelu mate amlokhi medical sub center don ri mate get lapen paisong mate boundary wall Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjorong Phar Health and Family Welfare arideng pen kang pupon Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjorong Phar ke thana tengke Karbi Anglong angkang rong rup atokano ahawar ajo Okpran ke sokyun e kachelengji awar saya phan panongsi G+ ahem ki kim kirang ke pachitang edji aphan team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang bor ibon bomlo lapen Karbi Anglong angkang pi non amat bang likebra sirkep Dr. Kadure dolang bonta Dr. Woreng anghoy phan Karbi Anglong Autonomous Council hin pen ke appointment ki pi un ajakong kavidet ajok bang plikebra sirkep Dr. Sanghoy Kadure mate thedung katikuk kedok kok lopusi medical a EM rong phara sangho pen pherangkia thengno lamthe chepaklang pon labangso donri la pen paisong kangpu mailong MPHC Dr. Manisa Tarupi Borjan VDC Chairman Sunaram Singna BJP Borjan Mondol Yuva Morcha KLA3P Rapchun Bang Onteron Borjan Rongthelu Hawar Radasai Klembang Bapuram Rongpi Joyraj Rongpi Jiten Hansi Manja Press Club Amai Phu Indrajit Teron ASHA Mate Asa Nurse Atum Chetong Dunsi Mai RDP Dun Kita hemikin kenangan jiding lo la sudak alom marong alom gideon li kiso
men kisu pen kecipo jogi pa kisu lah hem aso sa tentara lo masih hem ta ulong pa memelang patit tame hem ta tanglo dak doktor la pen nurse tum asa tum katu kali dak kama sai kala ku cikle mom no asong mong pela ku ko ni fan ku cingin tu dak tuar are ramsu la si ong leki pek do la solong lian ke pangkam pangkang der pen si boundary wall semadet si bisa tuare penapon mo ki kumane manatum bang mong demo kerja dana palam pi dak department SUPD pen ate kono ku dong dagar arong-arat lo bapuram irang lihin pen no sai taklem pon lo si dilai pen bijorong pi Karbi Anglong live. Kidamdang jangmi poni pai cricket homer ni hanjang langso sports patu aklamalong ingdeng ke thom Karbi Anglong Premier League sorihini raing korapho aningka na pharman angdung kiti ke patu ke paman ponalong dongkam mukam lightning ball da pen nope various bokajan atumang bongsi ingtang kring pen ke patu chedan ponlo Karbi Anglong Cricket Association atum pen chepatu pipon si ingdeng ke thom Karbi Anglong Premier League sorihini raing korapho ke paman ponalong EM Surjo Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council, Asarbura, Karlitang, Tung E Longkamara Phan Kachiki Mo Men Pen, Kidamtang, Thereponi Pai, Inkora Trokani Pen Pangting Ponsi, Pangrumpet, Team Nerkep An, Nang Patu Bom, Bang Bom Si, Angdung Kiti, Patu Bonlo, Bang Solong Alui Sarpo Man Peng Pen, Karbi Anglong Autonomous Council, EM Surjo Rongphar, Anparta, Philip Teron, Board Chairman, Food and Civil Supply, Sunaram Singnar, Borjan VDC Chairman, Jivan Chandra Pathak, Abarem EM, Karbi Anglong Autonomous Council, Anparta, Hanjang Langso Sports Association Maipu, Prakash Sangma, Board Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council, Rajbu Teron, Maipu, Khatkhati Sports Association, Rongasar, Chris Rongphar, Radasai Klembang, Kolom Singh Terang, Chandra Singh Timong, KDP Lambs Chairman, Sundar Ingti, Vice Chairman, Bokajan Municipal Board, Arlengesar, Monohar Singh atum pen ke chenglok man peng ke thegring atum chetongdun. Karbi Anglong Premier League angdung giti ke patu ponalong dongkamukam lightning bolt atum pharoi sira serkep target pipon. Bonsita Nok Bay Warriors Bokajan atum ke patu ke thek ingtang kring ajok chepahai ponlo. Karbi Anglong Cricket Association Maipu Sardili Bay Chunbang Premson Bay lapen team atum chepatri pipon si ingdeng ke thom Karbi Anglong Premier League winner mate champion atumaphan lak isia tangka lapen trophy first runners up atumaphan tangka suri phol lapen trophy lapen second runners up atumaphan tangka suri kep lapen trophy Radasai Klembang Kolom Singh Terang Asabura Karlitang Ding Terang amen pen kerap pajirdun lalu la si dadak pini labangso pining aning kana bangke nilipo men tungi long kamar Kalitang alang limen pen sini sponsor ni ludun lo tapi aku pesi cak mun tulo ke bangilang te ajara sonta men ingkan thom pacok nai ku Karbi tungi pubola si pining ingkan solo muning si ke bangilang ingkan ini puta nilipo men tungi long kamar men pen sini la bangso Karbi Anglong Premier League phane la pas anong e bang sponsor dun pubo sini pinidak pangdak kon lo National Women Cricket Teamot খেলিবলৈ চান্স পাইছে হেতুটো কিন্তু যিবিলাকে সোশ্যাল মিডিয়াৰ কৈছে হেতে দেখি পোৱা নাই আপোনালোকে অলপ ঘূৰি ফুৰি অলপ চাব খালি পলিটিক্স কৰি থাকিলে নহয় অলপ স্পৰ্টছ কালচাৰটো আপোনালোকে অলপ ধ্যানটো দিয়ক ঠিক হেনে ধৰণে আৰু এজন আমাৰ ভণ্টি আছে ধানচুৰি কনষ্টিটুৱেন্সিৰ পৰা পৰে মই নামটো পাহৰি গলো তেখেতটো আমাৰ ফুটবল নেশ্যনেল টিমত খেলি আছে Peneng ke ingdeng thom aningkan lo Karbi Anglong Premier League la bangal daksi pangchenglo pen Karbi Anglong Autonomous Council pen bangke thang party la pen pasi sports on pasi fully support lo pen ke muning pen ka kol angso se na support on populo News report Karbi Anglong live Tang depinia da babirta ke lapuan si kang ton poniglo